Jagal Kembar Satya. Ronde pertama. Assalamualaikum. Goyang, goyang, deh, mana? Araq dua lebih. Araq dua, araq dua. Mana? Araq, araq. Sudah. Balik, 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 balik. Ubar, ubar, ubar. Niki sama tiang juga. Terima coba. Mana? Awas. Arah, arah, arah. Lompat. Lontar kiri, batal. Deman, tampol kiri, jajal kanan. Arah. Maju, maju. Ndeq saling tidak bener, ndeq saling aja. Sudah. Kari 2 senti jaq bakat, butuh tanabon. Sanak tiang koma. Ya nyawer, sekali, dua, telu, empat, lima, enam. Sanak tiang koma. Ie saq mejulukan Cine Bireng niki nggih. Cine Putih, aja nike, Komang nike. Ngoneq lalo mejelo leq Selebung, ie pun jari Cine Bireng. Ie sede si bebalu, si bebalu, bala telu. Ronde kedua. Putra Kalimantan, Putra Kalimantan, Teruna Jota. Jambaran maraq baruq nine, ie waruan saweran. Dendeq aku berat nine, pepampang ada kudu balu berat. Bareh tunasin ari kade simpel balsem sepete. Arah, mana? Oh, iya, kene. Oh, kene, kene. Jangan ngamuk, jangan ngamuk. Jangan mau cium. Nggak mau pelukan. Pejambaran, tetep pejambaran. Pire lalo ono penyanyi dulu. Anggep-anggep diri dia bekero. Wah, teman ya. Bontet kiri, bontet kanan. Iya, ganti. Iya, arah, teman, iya. Bandek, menuna bandek. Selama lepre di Bang Budi. Ayo Bunda, sawer. Nggak baik pengasuh lagi ya. Elvin, makasih Malaysia. Waduh, iya sede, si bebalu, ngana telu, sede otak, sede pikir. Ini mama itu. Ini iya sede jamaah, iya sede jamaah. Yes, yes. Ronde ketelu bagi dulu. Pejambaran tetep dulu, pejambaran dan penuh lapangan sekepek. Ronde ketelu. Ronde jompak. Iya, jadi. Padat, iya. Mana? Geblek. Masih bersih. Goyang kiri, angkat kanan. Goyang. Oh, jangan geruduk. Jangan geruduk. Pejambaran. Awas. Penyalin dulu. Bangkok, Kak. Oh, nyapu juga nambah. Arah. Doak kiri, doak kanan. Arah. Lari jauh, mundur. tiang adalah nggih. Sanak tiang Demung Wira. Di mana Demung Wira nike adalah pepadu tangguh. Dia coba jajal sanak tiang. Sanak tiang. Masa. Ronde terakhir. Pajambaran, ada pajambaran. Tampol kiri jajal kena. Awas. Nah, lihat tangan ya. Ndak beroboh, ndak beroboh. Dia main, dia bau sama penyalin. Bukan ajang tempat pejaguran sebenarnya. Penyalin araq belo. Saling goet si penyalin. Goet penyalin. Awas. Banyak. Nah, dia jalan. Nah,